Kunuba manu ghor nathaki kena rasta kinare ghuma toh tai khan pra ghor nathakibo koi kena faisla kuria laga nohoi. Kintu tai khan alag choices nathakia nimite bi hoi jai. Dimapur railway station, flyover aro main town area te beggars aro homeless manu bishi dikhi pai. Etu opor Hornbill TV pra etu jaga khan te jai kena etu manu khan kun ase reality check kurishe. Nagaland te Dimapur tu ekta fastest growing city ase. Itu nisna sob alag states pra bi Dimapur te bishi bhag manu khan ahi kena hudai din itu alag alag manu ahi kena thaka moikhan dikhi pai. To itu population tu increase hua nisna yate Dimapur city te beggars hoile bi, homeless khan hoile bi manu bishi itu aste aste utha laga dikhi pai ase. Itu opor te moikhan Hornbill TV khan yate Dimapur city te ahi kena itu documentary banai kena itu taikhan laga real picture tu kinika ase itu jankari kuribole ase. To moikhan aji janibole mon tu itu yate beggars khan nohoile bi, yate rag pickers khan nohoile bi, yate ghor nathaki kena rasta osor te ghuma khan tu kun ase? Din te kuno kam nakore, kunubai Naga manu kunubai kiba diye, khai diye, nohole enei thake. Khaise, ghumaise, khotom. Tai khan tu kot pra ahise? Tezpur ghor ase moi la. Aro etia ghor bari sob khotom hoise. Baba ama mora time te sob khotom. Aro moi china bi nachine. Baba la khandan ke, ama la khandan khan ke. Ki nimite yate Nagaland te punchi kena yate taikhan bohi ase? तो अच्छा नहीं, तो यहाँ पे अच्छा लगता है, तो 200-300 हो जाता है, फिर से हो जाता है, इसी कारण। Taikhan laga main objective, main life purpose tu yate Dimapur te ki nimite ahise? কামটো আমি ইয়াত কি কৰিব নাই, খেতি লগা বি কৰি থাকে, কি হ'লে বি খেতি লগাই, প্ৰায় ভাগটো মই এখান খেতি লগাই কৰি আছে। Itu ki kam kuri kena, ki nimite ghor nathaki kena rasta kinar te ghumai ase? ৰাস্তাৰ ওচৰতে অলপ ঠাণ্ডা উণ্ডা লাগিছে তো, বতাহ এতিয়া ঠাণ্ডা লাগিছে, বতাহ পৰা না, তো ঠাণ্ডা পৰা অলপ ঘুমাব, তাৰপিছত 12 বজাৰ পিছতে ষ্টেচনতে গুচি যাব। এতিয়াতো ষ্টেচনতে গ'লে না পুলিচখন অলপ দিগদাৰি কৰে তো, 12 বজাৰ পিছে পৰা না পুলিচখন তো শুবলৈ দিয়ে, দিগদাৰি নকৰে আৰু। Itu opor te moikhan Hornbill TV khan yate Dimapur city rati te ahi kena taikhan logot te bi kotha kuri kena ki hisab te taikhan itu kot te pra ahi kena yate ghor nathaki kena yate rasta kinar te bohi ase, itu apni khan ke taikhan ke bi kotha kuri kena apni khan ke dikhai dibo. আচ্ছা, মই লাগা ঘৰ আছে সৰুপাথাৰ, ভিলেজ আছে চুতিয়ানি, সৰুপাথাৰ ষ্টেচন ওচৰতে। Ki nimite apni yate Nagaland te ahi na, itya rasta osor te ghumai ase? এইটো ওচৰতে আহিছে বুলি না, মানে এইটো সৰুপাথাৰ আৰু নাগালেণ্ডটো ওচৰতে আছে, গতিকে না আমি ওচৰতে আহি কিনে তাতে মানে কোনো হেৰি চাই নাই, মানে ইয়াতে আহি কিনে হোটেলতে কাম কৰিছে, ঝাৰু ৰু মাৰিছে, এনেকা কৰি কিনে মই থাকি আছে আৰু কি। হা। Apni kam kuri ase, yate ahi na jharu bi mari ase, hoile bi apni kile yate rasta osor te ghumai ase? ৰাস্তাৰ ওচৰতে অলপ ঠাণ্ডা উণ্ডা লাগিছে তো, বতাহ এতিয়া ঠাণ্ডা লাগিছে, বতাহ পৰা না, ঠাণ্ডা পৰা অলপ ঘুমাব, তাৰপিছত 12 বজাৰ পিছতে ষ্টেচনতে গুচি যাব। এতিয়াতো ষ্টেচনতে গ'লে না পুলিচখন অলপ দিগদাৰি কৰে তো, 12 বজাৰ পিছে পৰা না পুলিচখন তো শুবলৈ দিয়ে, দিগদাৰি নকৰে আৰু। এতিয়াতো পেচেঞ্জাৰ আছে। Station te bishi thake apni to? ষ্টেচনতে আমি বেছি থাকে। এই অলপ পিছতে আমি ঠাণ্ডা খাব, অলপ পিছতে আমি গুচি যাব। Apni tu ghor ase koise, to apni kile ghor te nathaki na yate bohi ase? নাথাকি কিনে মানে ঘৰতে মানে ঘৰটো বনাইছিলে তো, আমি বি ঘৰ পৰা কৈছে, Ko, "Poisa nai, ami ki nimite tomake ki dibo aru? Jeneka ase eneka thakibi." Aru tate na maiki baccha loi kena amar dangor bhai lage, dada lage na, tate thaki ase to. Aru moi gole kiba osubidha hobo pare, moi laga bibi baccha to Diphu ase to, Diphu gusi jaise, lora bi ekta ase, lora bi Guwahati te kam korise, olop likha pora korise, ami bi besi likha pora nai, matric fail ase. Dimapur laga population sai kena homeless manu khan ke saishe koile komti ase. Hoile bi rati te ahishe koile tai khan ke hi dikhe rasta kinar kinar te ghumai kena thaka tu. Dimapur ke compare kuri kena alag district te saishe koile beggars khan toh bishi komti ase. Kintu Dimapur te kile rasta kinar te ghuma manu toh bishi hoi ja ase? Nepal te ase. To yate Dimapur te kiman sal bohi ase aro ki kam kuri kena bohi ase? Kam to ami khan to ki koribo na, kheti laga bi kori thake, ki ki hoile bi kheti lagai, prai bhag to moi khan to kheti lagai kori ase. Ghor sor nai, etu karone enika berai ase to. Hoi, enika ghumai ase, etu kapra bi nai, etu loi kena bohi ase aru moi. Apni ghor manu, families khan bi, bacha khan bi ase na nai? Bacha to duita ase, baba khan osor te ase, hoile moi to enika hoi kena bohi ase to yate. Nije bi etia 1 taka cha khabole 1 taka poisa bi nai, ene bi bhuk para bohi ase, aro bacha khan la to moi morom bi charise to etia. Bacha khan to apni ke eku morom nakore? Kori thake. Bacha khan to morom para mati thake. Hoile bi moi najai ghor te. Etue ase. Ki koriba, jenika nisib te likhi kena Isor para pathaise, enika bohi ase. Tumi aji etu din te etu eneka koribi de koi kena pathaise hobola, etu karne moi enika bohi ase. Acha, to apni Nepal para ase koise, Nepal te wapas jabole eku bhabna ase na nai? Etu sombhabna nai. Aite Nagaland te kiba hoi jabo bola, cemetery hoi jabo bola, aru kot jabo Nepal te. To apni din te kam kuri kena enika thaka tu kinika manage kuri kena ahi ase? Manu dise koile khabo, na dise koile enika thakibo. Hosa para tai khan laga lifestyle aru kam khan sa hisab te kunba manu toh chotu motu kam kuri kena bohi ase aru bishi manu toh bhik mangi kena kha khan ase. Dimapur te bishi beggars khan toh Assam para ahi kena thakia khan ase aru alag bahar state para bi ahi ase. Rasta osor te ghuma khan ke saishe koile rati te bishi manu toh mudu dawai khan khai kena rasta kinar te ghuma manu bi bishi ase. Apni laga busti tu kut pra ase? Moriani laga ase. Moriani Assam laga ase? Hoi. Acha. Ki kam kuri kena yate Dimapur te bohi ase? Poila to hotel te kam korisile na. Ajikali eitu sabi na theng beya hoi jaise. Cholibo napare. Ene ase etia. Hoile bi apni din te ki kam kuri kena ine apni la pet tu pali ase? Din te kuno kam nakore, kunubai Naga manu kunubai kiba diye, khai diye, nohole enei thake. Apni tu kote ghumai to? Eitu hotel niche te. Eko kam nai, khai bi, khaise, ghumaise, khotom. Kuno poisa je jomabo, eitu bi nai. Aru eneka to nai, nai je kam kuri kene khabo buli, eneka bi nai. Apni laga ghor manu bi ase na nai Jorhat te, aro ki nimite yate apni Dimapur te yate bohi jaise? Eko bi nai moi laga. Acha, to yate Dimapur nohoi na Jorhat te bi apni thakibo paribo, hoile bi ki nimite yate Dimapur te ahi jaise? Jaboi napare ho, ki poisa kamabo khuje, itu bi napai. Ite moi ite Bidyapur 8 mahina thakise na, ite poisa nadi kene, ite palai kene jaise. To yate Dimapur te ki kam kuri kena apni bohi ase? Ami hajira, hajira hoile bi, kunda hoile bi, ki ki kam hoile, sabi hath bi beya hoise moi. Dimapur te beggars aro homeless manu tu aste aste bishi hoi ja ase, aro enika jai thakile ek din tu tai khan laga nijor colony bi banai kena thakibole chance ase. Hoi, kunba manu tu hosa pra bi ghor manu nathakia nimite bhik mangi kena kha khan bi ase. Hoile bi bishi manu tu nijor alchi pra tai khan laga life tu care nakuri kena ki pai etu hi khai kena thakia manu bi ase. Apni tu to din te ki kam kuri kena bohi thake? Mal tukai. Mal tukai kena khai ase. Botol tukai ase. Ei tin bosta, char bosta khai, te poisa jai jai hath para. Lekin moi footpath te ghumai. Moi laga bacha bi ase duita. Etu Rampura te rakhi kena aise. Moi laga mota bi, moi laga chukri morise, titya moi laga mota bi mori jaise. Apni yate Dimapur te thaka tu ki nimite yate Dimapur te thaki ase? Sabi, Moi koi ase. Moi chutu para dangor hoise, manu laga ghor te gu mut sob moi sapha korise, dangor manu latrine kore, moi etu phelai. To iman thakibole napare. Moi ke ki koise, chapati laga bhat banai kena dise, tala mari kena jaise. Etu bhat khabi. To etu kha nai, moi etu gatha koi kena, gatha laga bitor te dukai dise. Aru moi koise khai dise. Manu laga dukh, manu laga challenges, nohoile bi manu laga problem tu alag alag ase. Itu hisab te hi moikhan yate aro dusra logote bi moikhan kotha kuri kena, taikhan ki challenges, ki nimite yate Nagaland te ahise, ki karne yate bohi ase, aro ki purpose, taikhan laga life purpose tu ki ase, itu aro moikhan janibo. Ghor ase moi la. Aro etia ghor bari sob khotom hoise. Baba ama mora time te sob khotom. Acha, to apni yate chutu pra ahise koise hoile bi apni ghor manu khan, apni laga baba ama laga ghor manu khan ase na nai? Nai, nai to kene kuribo? Aro moi china bi nachine baba laga khandan ke, ama laga khandan khan ke. To apni tu yate Dimapur te ki kam kuri kena bohi ase? Bottle uthai. Bottle uthai. Ek din te bottle uthai na kiman nisna kamabo pare? 100 nisna, 100 nisna pare. Acha. To apni tu hodai din yate ghumai ase? Hoi, yate ghumai. Assam te bi ki kam kuri ase? Assam te bi bottle khan uthai na bi thakibo. Assam te bi kuribo paribo. Hoile bi ki nimite apni yate Dimapur te ahi jaise? Yate chagli kata la kam te ahisile, hoile bi etia naloa hoise. Chutu porai dangor hoise yate. To mane Assam te tu aro jabole, apni Assam te jai kena ine nijor la busti te bi thakibole mon nai? Nai, mon nai. To mane ki karne? Enei, ekui nai tate, ki, keneka thakibo? Apni tu etia, apni kinika bohi ase, etu khushi ase ne? Hoi, khushi ase moi. Ghor nathakile bi khushi ase mane? Khushi ase, banabo ghor. Poisa jama kuri ase moi. Itu moikhan yate rail gate osor te, railway station Dimapur osor te, enika footpath osor te gumai kena manu khan bishi bhag ghor te nagumai kena enika homeless, itu tai khan ki kam kuri ase itu tu najane, hoile bi enika rasta kinar te gumai kena thaka laga moikhan bishi ajikali aste aste tu manu khan bi bishi hoi kena thaka laga moikhan dikhi pai ase. To ami khan screen te dikha nisna enika bishi bhag tu bura khan he yate enika hoina guma laga bi ase. Hoile bi moikhan saise koile bishi bhag tu etu taikhan etu beggars bi nohoi, din te kam kuri kena kamai kena thaka manu bi ase. Hoile bi kunba khan tu etu taikhan daily wages nohoile bi bottles khan nohoile bi etu rag pickers khan etu ki ki saman khan nohoile bi uthai kena ghor nathaka nimite etu railway gate osor te he dukan osor te bon kura piche te rati te he taikhan yate ahi kena guma laga ase. To alop age te moikhan etu kunjun khan ke etu interview kuri kena taikhan bi kote pra ase, etu taikhan ke huda hudi kura homoi moikhan bishi bhag tu jani pa tu yate kiman jun yate ahi kena yate railway station osor te nohoile bi etu highway opor te gumai kena thaka khan tu bishi bhag tu Assam pra ahi kena yate taikhan guma laga moikhan dikhi pai ase. Etu ekla nohoi na Assam pra nohoi, alag alag states pra ase. Hoile bi bishi bhag tu bura khan etu ghor wapas najai kena yate hi bohi kena ki ki kam hoile bi choto moto kam hoile bi kuri kena thaki kena ase. Hoile bi bishi bhag rati te moikhan saise koile bishi bhag tu yate gumai kena thaka etu youths khan hoile bi bura khan hoile bi mudu khai kena etu sarap khai kena yate thaka khan laga moikhan dikhi pai ase. To interaction taikhan logote kotha kuri kena moikhan jani pa hisab te tu bishi bhag tu etu taikhan eku tension nathaki na ghor te nijor bosti te families thakile bi ghor mati thakile bi wapas najai kena yate hi ahi kena ki ki kam kuri kena etu din te ki ki kam kuri kena rati te yate mudu khai kena guma laga moikhan bishi bhag dikhi pai ase. To ekta concern tu moikhan yate Dimapur te population bi uthi ase hoile bi eneka yate street te rati te ghor nathaki kena yate hi rasta osor te hi gumai kena thaka laga bishi increase hoi ase. To ite ground reality moikhan check kuri kena aha, kotha kuri kena aha tu bishi bhag tu yate ghor thaka manu nohoi. Hoile bi ghor nijor laga bosti te ghor ase, nijor laga bosti te ghor relative khan ase, bhai bacha khan ase. Hoile bi taikhan etu ekta phale saise koile kam kuribole alchi hua nimite etu chutu mutu manu khan ke bhik mangi kena gao bhal thakile bi ki sob kuribole pari kena thakile bi taikhan etu kam nakuri kena nijor etia rati te ekta duita peg mari kena etu ghuma laga bishi ase. To Dimapur te eneka laga etia kun kun hoile bi alag alag states pra bi ahi kena etu increase hoi ase. Hoile bi yate ekta saise koile tu bishi bhag tu Naga manu tu iman dikhi pa nai. Hoile bi ekjon duijon thakibo pare, hoile bi aji yate ground reality moikhan yate ahi kena sa tu bishi bhag tu Assam nohoile bi Bihar pra ahi kena eneka taikhan nijor life tu eku care nakuri kena eku tension nathaki na thaka laga moikhan dikhi pai ase. Hoile bi ekta moikhan sob manu bi ekta gyan rakhibole la tu bishi bhag etu kunba manu tu hoi ghor manu nathaki kena etu dukhiya manu bi ase. Sob manu laga icha tu ekta ghor niche te, roof niche te ghumai kena ekta family thaki kena thakibole laga sob manu bi icha kure. Hoile bi kunba jaga te alag side te saise koile yate Dimapur te hoile bi kunba khan tu eku life tu care nakuri kena nijor kute khabo, kute ghumabo, phujor te uthi kena ki kam kuribo, etu nisna laga halat he bishi hoi thaka nisna moikhan dikhi pai ase.